Dus daar zo'n de voeren aan president, dat is een keer even. Met de compagnie dat één, dat doe je bestijden. In er alles mij dat dan, alles mij dat doen nodig. Alles mij dat doet die dat asante niet toe ja biti. Maar moro daar passe kom je brada. Moro daar kom. Alles aan jou baat is maar brons, jou baat is maar mos. Dat war en kom a passie. Je moet er please. Jesaja 66 vers 15. Because luku, Masra sa kom nanga Faya en nanga hem asiwagi. Dus Masra kom nanga Faya. Amaja, de manda kama informasi ne komora, amaja de dekba, amaja de bonyo fama podi. Ima ki bide batimanto. Ima ki sei sarbordia, i besa di sobai. Ima ki sei sarbordia, ima ki bide batiman. Lege de tok bai. De maganya uto. On te si ima ki tok. No te si wan baka no ita fei baka, ita lespeki baka wan ima ki gadu. Ma te si ba kuma isei to. Teku no to. On te si ba fino ita ima ki dan ops bai. Ima ki da o fesei, ima ki da o baka sei. Do posi mai. Ibu sato. Ma mele andi ambeda ima ki. Plus mele ai Bible ambeda Christus. Lees. Because luku, Masra sa kom nanga Faya en nanga hem asiwagi lek you want try winti. Fu pai hem hati bron baka nanga Faya hati bron. Gadu okoku hati bron to. Jesus okoku hati bonu. Jesus ne kwa ngalik fade mai taki lobby. Missa ya ali papi. Ai go missa. Ibele kama papi la kala. De salele sama funa sama wi fo sa Bible. Want ka Yosef ju kan nge sama kama tawai. Ma de nende no skife nya Bible. De nende na dulo we go abusi ne ka Yosef de nende to. Ya to. If you we go sama kan ai mida sama kan nge. Mida sa kiki. No, mada suma ibe de fosi desma fi go ina botomisa. Wasabito. If you match as nisi tak suma iwa motak e mit motashina. As a Hindustani sem sani. Plus ane sa mai chai. De nende de ma abise piram pasat. Ma umaya o habitane sa alufa Bible. E usato. De swade to alufu Israel. Asandi gado aksi fu na tai kwa gadu baka. Faya dai kwa gadu baka nissa. Ako holiday wet iski fanya Bible. Ote ke faide yuna ma pikito. Ya biwa ta inyosto. Dato ta ke fi piki en respect you o holiday wet fito. Dato ta ke fe le gado en respect gado sa wodu. O holiday wet fito. Ma kele kina ile lu de wet fu gado. Kuya bu kuya deki ure missa. Bro to fa bu ku deki. Ma no te mano le ruta wet skrifina bu kuda. Ete ulu kuti de dei na dune horte wet ne kala de sanja ifsano. You start of missa. Dus abun fui na nya Bible ade. Yes right. Ainde wet fu gado. Anataki ogos do da ma itak ai mikisyon openbaring tak yo fene on buoko. Dat no skife nya Bible. Ai nya Bible a skife tak una repeti fu Israel. Sei da fluk ya da utaku. En na wet un go hor baka. Dek fal akron direct sa de maneki. Age nya Bible tak na fluk. Je kere repeti Israel. Demo duengi ala peigotan. Demo duengi. Yo sato. Ala peigotan demo go duengi. Ja tap se demo tak ya mi consens. Yuna elakal. Madin dep chima score top plot. Sai ding mile. Demo tak medal fama staan fu unu. Uba ka matap se sama. Dat ene demo be karu bos ni per poslan kriu. Abe de landbouw, goud, visserij yang ada soort sande. Oud kap. Maar tidak de yala de sande koto elakal ya buskonde sama. Ja toch? Ino ma woko go tu free, ino ma kocho du free. Ala de sande koto illegaal, omdat na vloek fuga doet die jou tapu. Je hoe staat toch? Dus dan de sande wel desma. Ja, wanneer maar de net tapu mista, op Facebook, internet, je go luku sama na je volgens aan Bijbel, van moet libi volgens aan weg. Ja, weet je wat ook? Bijbel, dat zo pepa Bijbel je lezen. Ala de, wat ben je lezen? Want de Bijbel doet dat je aan het Nieuwe Testament toe in. Salam je lezen. Kom lees je salam, lees salam. Ay blot. Dit moet hij nummer no. Tahu ini nummer op kabel toch. Kom lees je salam Jesus. Want is dat de mij doet? De mij doet een dag tekst. En dan wat sweet die salam. Maar als salam die lezen, als salam yassa. Ay Salam 1 vers 1. Bless you for the man die si wakana ini da rai voor dem suma die si no abi kado fasti. En die si no tang na ini da pasi voor dem son du suma. En disi no sidon na ini da sturu fu da spotuman. Ma hem presidi de na ini da wet fu Masra. Sabe wat aki ai Salam 1 vers 3. Ai blood. Ni Salam 1 vers 3. Salam 1 vers 3. En as a dele ki wang bong di bende.
Psalm, hij moet het, Psalm 1 vers 2. Psalm 1 vers 2. Maar hem prisiri na ini da wet voor Masra. En die praxeri Abraham wet kei na neti. Sabe wat? Lesi pas sama, sa poti praxeri na wet voor kadu. En zij onderzoeken wet voor kadu kei na neti. Gusta? Maar de Psalm sa de mij leli, de Heer is mij herder, mij ontbreekt niets. Maar Psalm sa mij leli na, asama de poti. Sama je poti PC en je wet fukadu. Nee, hou zeker. Dat nou een Psalm. Dan moet je Psalm 119 snel posible vers 1. Psalm 119 vers 1. Laat je voor dat stoma die zien op podium strefi na je niet dat passie. Psalm 119 vers 1. Laat je voor dat stoma die zien op podium strefi na je niet dat passie. A passie fukadu. Laat je pas sama die op podium strefi na passie fukadu tapo. Na fa passie fukadu de. Sana passie fukadu. This is the waka na in the wet for Masra. Yes, I pass it gadu. Asama je waka in your wet for gadu. That now one kodo pass it. No one 60 or 50 of 2 passi na mode missa. A pass it for gadu and a pass it for TTB. You understand? A pass it for gadu na de sama je waka in your wet. Listen to this. Bless you for the stoma this is no podium strength na in the passi. This is the waka na in the wet for Masra. Ya wet for Masra. E of in your wet for Masra in your Bible. Daarom Oude Testament, maar je dat je leest oude, maar hij niet oude de wet schrijft het op. Want hij bij een film, staat hij 2 deel of 3 deel. Zo 12 voor jou bij. Hij eerste one in het Oude Testament op. Maar dan je dat, nou, je hebt het Oude Testament. Oude Testament, jullie afonderen van Libië. De wet voor Gadu. Ik zei tegen in Psalm, ja. Lees Psalm 119 vers 142. Psalm 119 vers 142. Je gerechtigheid, de gerechtigheid voor tego. En je wet, de waarheid. Je zei dat je niet Psalm toe, een wet voor Gadu en een waarheid. Een wet voor Gadu en een waarheid. Je hoort dat? Vers 151. En je zei Psalm 119. Vers 151. You de crossbee, o Masra. En alle je commanderi de waarheid. Je stop missa. Alle de commanderi Gadu na waarheid. Dus if jij holy de commanderi Gadu, de Farah Gadu. Je hoort dat? 172, snel, meet je aan goed. Psalm 119 vers 172. Niet Thomas attack voor je woord. Because alle je commentari de gerechtigheid. Je missa, gerechtigheid na alle de wet voor Gadu. Alle de commanderi Gadu. Maar die day, gewoon tapu e haat de wet voor Gadu. Ja, lobby de wet voor Gadu. Je hoort dat? A wet voor Gadu bijvoorbeeld, het is dat ik toon aan mijn vrouw. Neem toon aan mijn vrouw. Ik moet ook eerlijk qua mijn money. Je zal ook mijn gezin. Dat want dat nou een voordeel geeft te horen wet. Hoe staat dat? De meisje via wet taki uma sama we, ik uma sama prinses moila na Japan. Dat want dat je kiwi de skin voor verder wama voor toe later. Hoe staat? Want dat vast van je we na respect je ook kisi. If je we want vast dat maar respect na ata de tapu ko de mo go ipaligi. Maar if je want respect je vast je ba Bible taki na aboy de empa mo su kwa yupa tak e mo libya no ame oma pikifi. Hoe staat dat? Dus we keep you even die probleem te horen wet voor Gadu. Dat na bosko pomissa. A flyer ik lezen. Je kan ook op internet. Iuic na afkorten toch? Israel United in Christ. Je onderzoekt die Bijbel. Ik heb je lezen Psalm. De Psalm sam lees gia. Hij zo itak a wet mo belangrijk. Ons Gadu taki. Abi sakafasi fanodu anga. Bij tak voor samen. Abi tak u aliki. Dan uchai ofrandi ko. Giesi, lalu tak giesi, moi kewe chai ofrandi ko ni. Sare do ni keli kitide. Lide cha ofrandi ko. Chai ofrandi ko sai. Chai ofrandi ko sai mau na giesi ni keli. Ibu sa giesi, so giesi a wet for Gadu. Abu missa. On bless you. Ja. Sisters, we gaan dit jullie. Even 5 minuten, dan gaan we afsluiten ook. Even 5 minuten om even te leren wat onze flyer daar betekent. 5 minuten maar. 5 minuten, zet je horloge op 5 minuten. Zet je horloge op 5 minuten. Pinky sweer. Kom, 5 minuten. Weet je wat we mensen onderwijzen hier? Dat wij de Israëlieten zijn van de Bijbel. Heb je een Bijbel thuis? Ga in de schaduw staan. Ja, die Bijbel ook zo. YouTube? Je lees je? Stop lezen.
Je ziet, hoe denk je dat? Lees belangrijk u komt maar investeren. Campagne kono. Kom op ook. Je ziet? Dat voorzien we ook zo. Kies ons aan zij kan horen die bezig tegen ons. Lees. Openbaring 1 vers 3. Bless you voor dat suma die de lezen. Ja, ben je wel eens geeft dat bless you voor zomaar je lezen. Lezen. En die jere dem woord toe voor de profetie takitisi. En hoor je dem sani die zich schrijven naar ini. Je zou bij wat je lezen, maar je hoort ook toe. Dus aan die schrijven niet. Ja toch? Want if je nou lezen, maar je zou schrijven niet, zou je horen. Je begrijpt? Dus ja, wie voor lezen, voor zou je gadoa niet voor je. We are gods, we are kings, we march in faith, cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies, cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change, cause we believe we can.